Sakantikon angni gitalgipa video-ona rimchaksotaia. Dakemingde da·o angni da·alni angni video-de ia maibako maimaichim, so·peko achar tariani video ong·gen. Anga da·o iako tarigen, da·ode tarigen manede da·ode maibai dongen, kari nonge holdi, kari holdi aro vinegar on·tisa rudapemingna walsarangna dongen, uni ja·mano tarigen da·o iako, da·alsa ra·baa. Dakemingnade iko maibachengna sukalemingna kari nonge holdi nonge donchengnamo na·song niangaibo. Ian so·pede su·galaha da·o. Iko kari nongemingna, maibaemingna dongen, attamsa deken gripe dongen, kariming holdi nongemingnade. So·perangde ru·ute donaba namjamo, soangna am·aia, ta·rake nom·angna am·aia, unigimin ta·rake tarigen maina noba mijal mini salnin ra·basaha iade. Anga mijalo office angjaemingnade da·alsa ra·bana man·aijok. Angni colleague saksako ra·bata Shillongchiko. Dakemingnade ru·ut roroangahamo, dakemingnade da·o ta·rake maibamna donachengainok, jode nom·gnok. Ta·rake nom·ningaia so·perangde. Da·o ia gittang ong·kuani giminsa name dongaenga, gittang rakkuani giminsa. Da·o rake dongkuenga, ong·jaode minangaha ong·ode nom·mangnokchim, naman namjoahachim. Da·o ia kariko ino puachenggen, kariko skang on·chenggen. Da·ode holdiko on·atskalenok. Ia holdiming kariming mix ka·aha, dakemingnade da·o vinegar-ko bang·gija rudapatgen. Ia ong·aha da·ode iako cover ka·emingnade walsa gripe donainok, dakemingnade uno maiba ong·ode. Ia nom·a nom·jani kri dongen, walsana maiba ong·ode knalon nom·aia ong·ode knalo ia chi ong·katgen jokona kariming baksa donanigimin uko chi paksipemingna ramgen, iako uni ja·mano salo ramgen knalo, dakemingnade uno alamala ra·nanga ja·manosa masalarangko brinede donainok, dakemingnade. Iako da·o gripe done nichengna, knal pringona nom·ama nom·jawama, alamala maiba ku ong·ode haida walgnirang donna nangnaba donga. Niainaha knalo pringo, mai daken knalona nama ong·ode, knalon maibaimingna, chirangko karioni chi ong·katgiparangko paksipemingna, daken rame donainok. Angni mijalo ia achar tarina maibagipa kariming holdi nonge dongipa iako da·o chi paksipe galatna am·enga. Mijal walo anga iko donataha, na·song nikahamo da·sio, skanggipao dakemingnade. Da·o ia chi mijalo walgimik donaha aro da·o salgimik donaha, uni chi ong·atgipa da·o paksipe galatgen. Dakemingnade aro da·al attamo ong·kattaigipa chiko knalo pringo galemingnade. salo alamala chi pakspe gala ja·man salo rame mingna, on·tisa ran·ate mingna uako masala torang on·e mingna donataigenokmo. Angade tarie nikkuja, da·oba ian skanggipa anga jolpai achar taria na·songna, na·song nikenggen angni video-ko nigiparangde ma·sigenmo, mijao angni jolpai achar tarigipako. Uan angni skanggipa achar taria, uaba namanao angni achar tariako cha·e nikgiparang agana. Unigimin aro iakoba angade da·o, so·pekoba da·osa ian skanggipa tarichengea, iako tarinaba angni ade saksa angna aganata, anga bichi sing·ata bere achar tarirongajokona mo, nikemna anga bichi sing·ata maike tarigen nemna unora bia aganata. Kariming, holdin ong·eming aro vinegar-ko on·tisa rudape mingnade, walo walsaba walgnirang donbo, uni ja·mande chi pakspe gale mingna alamala salo rambo, chiko ra·na gita ine aganata. Una anga iko mijalo dime donaha, dike mingnade. Da·ode ia chi ong·katgipa da·o pakspe galchengna. Dikemnade da·sio salo niora, pringo niangora, on·tisa mitam raka raka dakgipa dongkua nigimin anga ramangjaha iko. Dikeming da·alde donchengaigenok, da·al attamde, deken maibai donchengaigenok, knalosa aro chi ong·kataiko pakspe mingna salo rame mingna tariaigenok, da iko chiko pakspe galachengna. Chiko anga pakspe galataha, da·ode iakode, da·alde deken donchengaigenok, da·al walgimikdekon deken donchengtaiaigenok, cover ka·e mingna, dike mingnade knalosa je da·o waloni chi ong·kataia uako pake galtaie mingnade, maiba·e mingna, salo alamala ran·ate mingnade, chiko ran·ate mingnade, tariaigenokmo. Na·song nikangaigen, anga na·songna mesokataigen. Ikode da·alde donchengainaha deken. Good morning. Sakantikon rimchaksotaia, da·alde pringgipinsaha dike mingnade. Anga ia angni maiba achar donamgipako chi pakspe mingna da·o ramatenga, da·alde rame donchenggen deken. Maiba alamala ran·atchenggen. Uni ja·mansa maibarangko, to aro masalarangko done mingnade mix ka·genmo tango attamosa da·ode da·al salde rame. Iako rame donchengkunamo, da·ode, da·alde. Da·o salode, salgimik, uni ja·man maibagen. Maiba, gate mila? De gate enge sang? Hoe. Anga da·o ia so·peko achar donatna am·engaha, da·al salo ramaha salgimik. Dike mingnade iako da·o toming vinegar on·gen aro ia achar masalako on·e mingnade iko dongen. Dike mingna knalo ino soreao donchenge mingna knalo aro salo ramkugen to on·aniko. Dike mingnade da·o iko mix ka·angchengnamo skanggipa. Aro ia jal·ik grind ka·gipa mijaoni cheng tarigipani donga, iako on·atgen. Ong·aiaha, da·ode iako anga da·alde degen donchengainok, knalo iako, ia gnangan salo rame mingnasa, bottle-o chipe donainok. Iakode da·al walode degen mix ka·mamangemna donchengainok. Masalade, achar masalade ua bazaro kula palgipa nambatachim, similbatachim dakoba anga maibaniko dokaniko ra·baiaha, ia Thai-ni achar masalakosa ra·baiaha. Bazaro kula palgipako ra·on an·tangtang jete mingna tarion uan similade similbatachim nambatachim deba. Iaba namaia, namade Thai-niba. Angade iakon mijarangoba ia chin tariaia, tariade. Namaia, dakoba ua similbatani giminsa. An·tangtang jete tarina nanggipa. Da·ode iako dege donchengainaha. Iade tode chu·ongkujawa, indiba anga da·o, da·al nasa degen donchenga, ja·mano bottle-o chipatahaosa, bottle-o maibana seosa mitam to bang·e mingna rudapatainok, tode acharrangode bang·e donosa namamo ong·jaode, maiba ong·katna am·aia, fungus ong·katna am·aia, indiba uni gimin tokode bang·e nangaiamon, ja·manosa to bang·ede ruainok, bottle-o chipatna seahaosa, bottle-o chipatahao, indiba da·onade ian choliaigen. Achar tarinade tip top ong·aijok angaba, achar tarimingna palsrangon namainokkon. Hello, sakantikon rimchaksotaia. Hai dakatbo, hai na·ba, hai dakatbo. Na·ba, hai dakatbo. Iara angni dadani bi·sa, aro iade mijao na·song nikahamo angni ade chongipani babu. Wa. Hai dakat, dike siatjaba. Dike akja. Hai dakatbo. Hai. Da·ode. An·chingara maiko dakengachim? Achar tarienga. Mo. Achar angni mijao angni achar dotgipako ia ramaha, dike mingnade da·ode iko bottle-o chipatgenok, namaiaha. Da·o ia bottle-o chipatgen anga. Da·sio pringo nangade, mijatamo masalaming to nonge donggipakan da·sio pringoon ramatjok, dike mingnade da·ode ia bottle-o chipna namaiaha. Bottle-o chipe mingna, to rudaptae mingna, ramaigenok mo. Iara ni Alvaro. Ga·aken. Acharde tojok, anga cha·e nia, namaiaha, jal·ikba sa·dike mingna suk ong·aha. Tarinade changaia, skanggipa changna tari niomangba, name man·aia. Na·song saoba tarina sikengchim ong·ode, angni taria gita na·songba tarina gita man·gen. Dege tarion namaia, deba haida saoba ina bate changbata ong·ode, angna na·song aganatna gita man·gen. Maike tarironga na·songara. Angna na·songni tariani maibakoba angna aganatskapamo, na·songni recipe-ko angna aganatskapabo. To rugnok da·ode. Oi, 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 daksa. Angni achar taria matchotjok ong·aiaha da·ode, ukode ramnasan nangainok. Dake mingna nisogipa sakantikon mitela aro saoba gitalgipa ong·e angni channel-o re·bagenchim ong·ode like, share aro subscribe ka·na gualpajachina sakantikon mitela. Angni next vlog-o grongtaigen. Bye bye.